hay ta khro bukhrong phải để cái tin sừng koktang kwtal tang sa khna nya la yan na tam hi tin na ra gang koktang kwtal to mani hinke abo kunuya tabung je solik tongmani nugu tongmani abono je tong jorani o koktang kwtal ni bumung hinkai kharlaima gorom do kharlaima gorom phải để khna nya lian hai ke sungsara tabu kharlaima gorom selabai beri besekai motom sana hamliye sara dunia ran randi bo basi lailiya selakai paikha berekai paikha sol guri hini thasi thanglake salbrum brum no khalai mang tongo net khlok khaino koktuma nugo abo se tabu koktuma yaphang des ganang ganyo suka suwang bonono hino kharlaima gorom tungphla lajak kanino hom tama basala tama baburui salchi batkerui tonglayo kharui serai okra buri chuk bura derkelei sukhek sara terpora tabungni jugo muani nangya rong number hinkai miss call si thangye sumbuk sipaya srab laimani sangsar ganangai khalai baimani bini bumung no kharlaima gorom compulsory si abokai ekdom serai bo ahai okra bo ahai suwak to sani bahanyo bahai hek sanyo khoglai phun khailai yan free fire hin game thanglai yan hamjak laimani khalai baimani sara dunia jekhani khani kharai thanglai Hyderabad to sawi tongoi kha kokoto abono hino kharlaima gorom lasima korui mukhango sorom hamjak bai kora bai hamjak basamari bai kharo koraju te khlailayo whatsapp kholayo facebook ti kunui borong malayo selani selai beri selayo besai kerinyo besaman layo khalanya hinkai ready first class master sara joto biye pass bopha baramon besa teromon iko bonota kharlaima gorom kharlaima soya bilaima soya besai besano maya nanglayo buprang jogbai nogni bukumui sikla tonglai ogo busasui borong no hino bihia kolom abunya tabuk kharlaima gorom wansa bai kharo thorok bai kharo kifil sokphayu aro samujak chamai thanglai kharui samujak chamai thanglai kharlai salburum brum tongo manjaglai halok nangliya hatan nangliya toke pungibo wati waliyo bonono hino kharlaima gorom kalai tongbai kha tabu khai pom hambai cha khro bukhro heke kharlaima gorom ni koktang arum paikha narok naiji tei narok ri nani tapok diang narok magate bkhna to koktang tu bui phai chonga hambai